Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Ziouv ih hnoi, bất cứ mbuo yiem haaix hoàn cảnh, mbuo yaac duqv daaih ceng mbuo nyei Ziouv, daaih gapv zunv trực tiếp hoặc là yiem mbuo nhóm trực tuyến oc. Ziouv Tin-Hungh ninh mv giới hạn bởi haaix nyungc, bởi thời gian oc. Ninh hinc yiem mbuo nyei ga'hlen oc. Nor ih hnoi nyei hoc dauh sou, yie tov phép doqc gorngv Ziouv nyei waac yiem gorngv taux mbuo nyei tin-dorngh dingx nyei hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih mangc yiem yietc joux Ging-Sou, se zoux gorn bun mbuo oc. Se Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 wuov yiemc oc. Yie se doqc wuov bản Hiệu Đính Truyền Thông oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Oix zuqc zorqv yietc zungv hnyouv nzauh guangc bun ninh weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Ziouv nyei waac gorngv, mbuo oix zuqc zorqv mbuo nyei nzauh kouv bun Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh luôn luôn goux jienv mbuo oc. Nyei bản thân nor, khi yie chuẩn bị doqc liuz đại học nor, khi yie mbuo cuotv maaih bung, yie mbuo duqv học bổng naaic, duqv biauv yiem naaic, yie mbuo ziouc maaih hộ khẩu yiem nước Nga naaic. Yie hiuv nor yie ganh oix zuqc yiem laaix yie hội trường Kinh Thánh oc, yie mbuo thực tập, yie mbuo zoux Ziouv nyei gong, liuz yie mbuo nzuonx Việt Nam zoux oc. Đối với yie, laaix se yietc giai đoạn là siang oc, geu camv diuh, laaix se yie mbuo yiem haaix, yie mbuo zoux nyungc, yie mbuo ziangh naaiv haaix nor, yie mbuo maaih nor maaih hộ khẩu hợp pháp yie laaix, thậm chí yie laaix maaih nyei ý tưởng, yie rất là giàu, thậm chí là yie zuqc dọn vệ sinh yiem wuov deix mbuo nghiện nyei dorngx oc. Yie chấp nhận deix jauv liuz oc, chấp nhận deix ý tưởng, nhưng mienh muoz-doic, yie jangx nor hnyangx laaix trước khi jiex haaix nyieqc yie nyei bản thân tốt nghiệp, yie dành thời gian yie chơi nyanc zueiz tov Ziouv oc. Đặc biệt là mv diuh, mv joux Ging-Sou gorngv Tin-Hungh luôn goux jienv mbuo, jiez doix yietc norm nyim Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo mienh, jiez doix Ziouv gorngv trực tiếp mbuox yie oc. Haiz mienh muoz-doic, sau wuov deix ziex hnoi tov Ziouv aqv, khi maaih mv joux Ging-Sou aqv, ninh bieqc nyei hnyouv, dường như yie la'kuqv nyungc-nyungc dongh yie kouv nyei jauv. Và yietc hnyangx jiex yie mbuo mangc, yie buatc nyei seix zaangc rất là ổn oc. Yie maaih gong zoux, yie maaih nyungc ganh maaih, yie maaih biauv yiem, yie maaih hộ khẩu yiem, hợp pháp yie laaix, yie vẫn hộ trường Kinh Thánh, yie vẫn zoux Ziouv nyei gong. Nên yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, có thể haaix dauh ngam đối diện kouv, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc camv nor đe dọa, buangh zuqc wuov deix ziex hnoi, meih có thể zorqv hnyouv nzauh, meih zoux naaiv haaix nor, meih ziangh naaiv haaix nor, meih nyanc haaix nyungc, meih uix gia đình naaiv haaix, jaauv zaeqv, duy trì meih nyei công ty naaiv haaix. Yie se gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic, se oix zuqc tov Ziouv, thậm chí mbuo oix zuqc kiêng nyanc tov Ziouv, weic zuqc mbuo nzauh laaix ziouc vô bổ hnangv. Mbuo zorqv thời gian laaix chơi nyanc tov Ziouv. Muangx ih hnoi yie gorngv nyei mbuox meih mbuo, daaux nzuonx jangv joux Ging-Sou gorngv, ninh luôn luôn goux jienv mbuo oc. Mv diuh naaiv laaix se yietc diuh gorngv yietc động từ. Nên dường như ninh gorngv là ninh ngam zoux mv diuh jauv oc. Ninh luôn luôn zoux mv diuh jauv và ninh sẵn sàng zoux mv diuh jauv. Mbuo kungx mangc bun ninh zoux, mbuo ziouc nêm jaic mbuo duqv haiz, mbuo nungv cản trở Ziouv goux mbuo oc. Mbuo oix zuqc bun ninh maaih cơ hội, ninh jaauv nyungc bun mbuo. Đôi khi mbuo doqc mv joux Ging-Sou aqv, yie mv zeiz kungx mangc buatc yietc norm ngôn từ yie naaiv hnangv. Yie mangc buatc tin-dorngh diex nyei hnyouv yiem naaiv, laaix se yietc dauh Tin-Hungh luôn luôn ninh goux ninh nyei gu'nguaaz, ninh borng ninh nyei gu'nguaaz. Dường như Ziouv oix gorngv mbuox dorn naaic, bun yie goux jienv bun meih nyei seix zaangc, bun yie tham gia bieqc meih nyei seix zaangc, bun yie borng meih, meih nungv cản trở yie diuh jauv. Khi yie doqc, yie bắt đầu zoux Ziouv Tin-Hungh gong aqv, Ziouv bày tỏ Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei Singx Lingh. Yie jangx aqv, khi yie duqv jiex leiz wuom liuz, yie buangv Singx Lingh, yie tov Ziouv, bun Ziouv gapv yie mingh. Yie mv oix mingh, yie daaux jienv, yie oix mingh gan jienv Ziouv, muangx jienv Ziouv mingh. Rất là kỳ lạ, lần đầu tiên yie haiz nyei seix zaangc nor maaih Singx Lingh dorh, yie mangc Ziouv nyei khải tượng yiem nyei seix zaangc, yie mangc buatc ziangh nyei doic mienh camv diuh đặc biệt hơn aqv. Nyei hnyouv yie buatc rất rõ ràng, dù yie mangc mv buatc Tin-Hungh. Yie buatc Singx Lingh caux jienv yie yiem, dorh jienv yie mingh. Ndaangc wuov hingv yie doqc Singx Lingh naaic, ninh doix norqc nor, ninh heng. Wuov norm ziouc yie se cảm nhận duqv Ziouv, Ziouv là za'gengh yietc dauh Tin-Hungh, yietc dauh, ninh luôn luôn nitv jienv yie, ninh luôn luôn tham gia borng yie nyei seix zaangc. Ninh gorngv, Ziouv aac, bun yie borng meih, bun yie dorh meih gan jienv jauv mingh. Nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv là se yietc dauh tin-dorngh Diex longx haic. Ninh sẵn sàng naaiv nor, ninh borng mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo oix zuqc bun ninh maaih cơ hội zoux naaiv diuh jauv đối với mbuo. Mbuo se mbuo nyei, mbuo yietc dauh Tin-Hungh nyei dorn oc. Hỡi mienh muoz-doic, yie gorngv, khi mbuo doqc naaiv joux Ging-Sou nor, mbuo mv zeiz kungx doqc yietc norm ngôn từ yiem naaiv. Mbuo oix zuqc doqc duqv mbuo nyei tin-dorngh Diex nyei hnyouv yiem naaiv. Gorngv zungv oc, là khi mbuo doqc Ging-Sou aqv, mbuo mv zeiz kungx zuqc zorngc bieqc ngôn từ hnangv. Yie jangx maaih dauh sienx Ziouv mienh gorngv naaiv, maaih camv mienh doqc Ging-Sou longc wuov bản dịch, longc wuov bản dịch. Tất nhiên là diuh jauv longx. Ninh gorngv, yie oix doqc Ging-Sou yiem Singx Lingh. Maaih deix oix doqc, longc tiếng Hê-bơ-rơ, longc tiếng Nga, longc camv nyungc tiếng oc. Nhưng thực sự mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou yiem Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh bày tỏ bun mbuo deix đằng sau deix waac naaic, deix ngôn từ là se dauh tơm lòng là se tác giả, tác giả naaic se Ziouv oc. Ninh bày tỏ ninh nyei oix, ninh nyei longx bun mbuo guiex ninh nyei waac. Se gorngv mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 12 zaang, yiem naaiv gorngv taux wuov deix mienh, Pha^li^si gorngv taux deix mienh thông giáo oc. Matv^taai Sou 12 zaang, da'yietv wuov yiemc, từ Dingh Gong Hnoi buatc Ziouv Yesu mbuox, Mangc maah! Meih nyei sai-gorx mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh mbuo dorh Dingh Gong Hnoi. Yesu dau, Meih mbuo maiv jiex naaiv jauv fai? Ziouv Yesu gorngv naaiv, Se gorngv meih mbuo hiuv duqv naaiv norm ih nyie, yie oix hnamv meih mbuo, se mv zeiz meih mbuo dorh haaix nyungc daaih bun yie, meih mbuo mv lên án wuov deix mienh vô tội oc. Nên wuov deix mienh Do Thái naaiv, wuov deix duqv doqc duqv văn tự yiem Tin-Hungh nyei lingc hnangv. Ninh mbuo mv maaih tin-dorngh Diex nyei hnamv yiem naaiv oc. Ninh mbuo phán xét wuov deix mienh ngam buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv. Yie sienx aqv, se gorngv mbuo hiuv duqv tin-dorngh Diex nyei hnyouv aqv, mbuo hiuv chính xác Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Mbuo hiuv chính xác Tin-Hungh nyei luật pháp. Weic zuqc ngay cả Tin-Hungh nyei luật pháp, Tin-Hungh nyei mục đích là se naaiv nor, ninh oix longx bun mbuo oc. Và yie hiuv maaih deix mục sư nor, ninh mbuo rất là đáng kính. Yie maaih deix bạn, ih zanc ninh mbuo vẫn giữ duqv nor chế độ nyanc yiem Kinh Thánh Cựu Ước, yiem ninh mbuo giữ deix luật pháp kiêng nyanc, là se mv zeiz duqv xưng công chính duqv njoux oc. Ninh mbuo sienx là se Tin-Hungh longx, ngay cả Tin-Hungh nyei điều răn là se longx bun mbuo, longx bun mbuo nên ninh mbuo giữ oc. Yie có thể gorngv hnangv naaiv, là khi camv nor hội thánh, camv nor jiu-baang, ninh mbuo gorngv taux ziepc gouv nyeic gouv yiem jiu-baang oc. Nhưng mbuo mv zeiz kungx doqc ngôn từ, mbuo zuqc mangc buatc Tin-Hungh nyei hnyouv là se ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Mv zeiz kungx ninh oix zorqv haaix nyungc duih mbuo, ninh mv oix zoux bun mbuo jomc mingh. Khi Ziouv heuc mbuo fongc horc, là se ninh maaih gux ninh ceix fuqv bun mbuo, weic zuqc ninh sienx mbuo, ninh sienx mbuo. Yie mv sienx bieqc yietc diuh jauv Ziouv oix nzuoqc saac mbuo oc. Yie có thể gorngv hnangv naaiv, se gorngv meih sienx Ziouv taux haaix, meih koi nqoi hnyouv taux haaix, Ziouv ziouc ceix fuqv bun meih ndongc haaix. Dường như jiez doix duih mbiungc oc. Yiem Hà Nội ngam duih mbiungc hlo oc, miền Trung ngam maaih duih mbiungc hlo oc. Yie se gorngv meih kungx zorqv nor zaanv cuotv aqv, meih ziouc buangv aqv. Yie sienx se gorngv meih dorh nor deic-bung hlo, meih ziouc duqv buangv. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh ziouc hnangv duih mbiungc hlo nor. Ninh ceix duih mbiungc ceix yuoqv bun gaax liemh mienh waaic mienh ga'maah. Se gorngv mbuo koi nqoi mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh taux haaix, mbuo ei Ziouv nyei waac gorngv taux haaix, mbuo nyei fuqv ziouc yiem njiec mbuo oc. Mbuo nungx gorngv longc ziepc gouv nyei gouv nzuoqc saac nzuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc. Hỡi mienh muoz-doic, Tin-Hungh se longx haic. Ngay cả gorngv taux zorc longx nyei jauv, Ziouv nyei jauv yaac hnangv naaic. Yie hiuv maaih deix gorngv, Ziouv mv zorc longx oc, fai Ziouv mv zoux phép lạ. Ninh mbuo gux zorqv deix wuov deix Ging-Sou daaih chứng minh deix jauv. Maaih deix mienh gorngv, kungx sienx bieqc zorc longx haic oc. Khi thậm chí lu longc camv nor, lu mingh bệnh viện mingh tiêm vaccine, lu mbuo chống giả diuh jauv. Nhưng yie se gorngv, yie nghĩ i nyomc mienh laaix nduqc dorngc, weic zuqc mv hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Tin-Hungh nyei hnyouv laaix, tin-dorngh Die naaic, ninh oix zorc longx bun mbuo baamh mienh. Dù longc cách siêu nhiên fai tự nhiên, tất nhiên là siêu nhiên se gauh longx, mv zuqc nyaanh oc, mv qiemx nyaanh oc. Nhưng đấy, mbuo buatc se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei hnyouv, laaix mbuo se hiuv Tin-Hungh tiếp tục zorc longx mbuo ih hnoi. Ziouv tiếp tục zoux phép lạ, mv zeiz thi thố oc, nhưng để phục vụ mbuo baamh mienh, njoux mbuo baamh mienh. Ninh ziouc mv chống lại bệnh viện kêu đi oc, weic zuqc deix jauv laaix maaih ích longx bun mbuo baamh mienh. Ninh mv chống lại diuh jauv. Yie se gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei mầu nhiệm laaix bun Tin-Hungh haaix nyungc dorh cuotv bun mbuo nyei seix zaangc caux mbuo nyei liemh kiến thức khoa học laaix ziouc se Tin-Hungh bày tỏ bun mbuo baamh mienh, phục vụ mbuo baamh mienh. Se gorngv mbuo mv nyanc duqv yietc cách siêu nhiên lorz nyanc yietc cách tự nhiên laaix se phước hạnh từ yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Se gorngv haiz mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh, tin-dorngh Die nyei hnyouv ninh hnamv mbuo, yie se gorngv mbuo mv hnangv doix Pha^li^si Mienh oc, weic zuqc mbuo phán xét baeqc laanh mienh. Mbuo phán xét wuov deix hoàn cảnh camv naaiv hoàn cảnh ka'lengc. Doix Gia-cơ gorngv lòng thương xót oc, thắng luôn sự phán xét laaix se hnangv naaic oc. Yie jangx dongh yie ngamv sienx Ziouv, maaih norm hnoi yie mangc yiem truyền hình, mangc yiem Nga lu tổ chức siouc kouv oc. Deix mienh mv hiuv chân lý, bắt đầu yie phán xét ninh mbuo, yie buatc lu tổ chức Ziouv Yesu phan nangh oc. Maaih norm hnoi Ziouv gorngv mbuox yie, doix Ziouv mborqv bieqc nyei hnyouv nor, ninh dorh ninh nyei gu'nguaaz daaih njoux mbuo, mv zeiz mbuo phán xét mienh oc. Ziouv bun yie mangc buatc Ziouv nyei hnyouv, mv zeiz bun yie mingh phán xét baamh mienh. Mangc buatc deix mienh laaix ninh mbuo nyei hnyouv laaix, có thể ninh mbuo mv hiuv nor laaix thật, wuov nor laaix thật, nhưng ninh mbuo nyei hnyouv oix duqv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo oix zoux nzueic Tin-Hungh nyei hnyouv, nên Ziouv mv phán xét ninh mbuo hnangv deix jauv oc. Ziouv oix ninh mbuo, mienh muoz-doic để ý, khi Baulo ninh taux thành A-pe oc, ninh mingh ziangh nor thành, camv nor thần tượng laaix, ninh mv ổn aqv oc. Mienh muoz-doic, khi deix mienh mời ninh, mời taux ông cô gorngv camv, njaaux deix giáo lý laaix, ninh mbuo gorngv meih giảng haaix nyungc giáo lý laaix lạ naaiv. Heix hội mienh zaangc gan dauh zienh, meih mbuo zuqc nzuoqc saac liuz oc. Ninh gorngv naaiv nor, yie se yiem ziangh thành, yie buatc mienh muoz-doic yietc zungv, ninh mangc buatc ninh mbuo nyei đói khát linh hồn, ninh mbuo mv hiuv zien nyei jauv. Nên Baulo gorngv nyungc, nhưng yie buatc meih mbuo thờ yietc norm bàn thờ laaix Ziouv mv hiuv oc. Yie oix gorngv Ziouv mv hiuv bun meih mbuo, laaix se Ziouv gaax nor lungh ndiev. Nên Baulo ziouc hiuv mbuo wuov deix mienh nyei hnyouv, ninh mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv. Nên ninh mbuo mv phán xét ninh mbuo. Ninh njaaux gorngv zien nyei jauv bun ninh mbuo, tov Ziouv bun mbuo, mbuo nyei hnyouv, đặc biệt là mbuo nyei tin-dorngh Die oc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv, yie se gorngv hnangv naaiv, khi mbuo buangh zuqc kouv naanc, bun mbuo seix zaangc kouv. Ih zanc yie hiuv maaih deix mienh yiem Việt Nam mbuo maaih mienh camv mienh kouv oc, thậm chí ninh mbuo mv maaih nyaanh, ninh mbuo ziangh tiết kiệm đủ 2 haax. Ziouv mv trách ninh mbuo oc. Weic haaix diuc? Haaix zanc meih mbuo maaih nyaanh meih mbuo mv tiết kiệm, meih mbuo longc liuz ih hitv kouv, ih hitv ziouc morng za'baeng nzaav heuc. Ziouv mv trách ninh mbuo hnangv naaic. Ziouv mv trách ninh mbuo hnangv naaic. Weic haaix diuc mv ziouc hoqc sou, zoux wuov deix gong duqv nyaanh camv, zoux haaix deix zoux gong hnangv naaic. Ziouv mv gorngv, weic haaix diuc meih hungx naaiv hungx wuov. Ziouv gorngv, nhưng ninh hnamv mbuo, ninh mangc buatc mbuo wuov deix mienh mv maaih gong zoux, ninh luôn luôn oix goux jienv ninh mbuo. Nên se gorngv mbuo, mbuo dễ phán xét baeqc laanh oc. Mbuo mangc wuov deix mienh mbuo oix hơi dingc mienh nyei baeqc dauh nyei zuiz oc. Mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, mbuo cố gắng borng ninh mbuo thông thường, mbuo oix zuqc trách móc naaiv wuov. Nhưng Ziouv ban bun mbuo, Ziouv mv trách móc mbuo oc, Ziouv mv dingc mbuo oc. Ziouv hnamv mbuo, nên hỡi mbuo mienh muoz-doic, Ziouv hnamv mbuo, đặc biệt là mbuo se Tin-Hungh nyei dorn. Ging-Sou gorngv Ziouv Mbuo hnangv gorngv Tin-Hungh hiuv mbuo diuh diuh biei, Tin-Hungh saauv duqv sung mbuo nyei nqorngv-biei oc. Hàm ý là se ninh quan tâm haaix nyungc faix nhất yiem mbuo nyei seix zaangc. Đồng thời ninh gorngv Ziouv goux jienv mbuo nyei maengc, Ziouv goux jienv từng giai đoạn mbuo nyei seix zaangc oc. Yie jangx maaih joux waac yie la'kuqv duqv. Naaic se khi gaengh naaiv duqv ziex hnyangx, khi yie cuotv mingh nzuqc wuov norm đám tang O Bin Ga'naaiv oc, yie mangc faaux, yie mangc ging, yie buatc nyei nqorngv-biei baeqc camv haic. Trước khi mingh nor, nyei nqorngv-biei ndortv njiec, yie ga'buatc buatc doix naaiv haaix nor. Yie gorngv, Ziouv aac, zanc nyei yie gox siemv laic haaix fai? Ngay Ging-Sou nyei waac taux nyei hnyouv. Yie haiz njien-youh, meih butv zoih taux gox, yie hiuv duqv Ziouv hiuv yie nyei seix zaangc kouv, bun yie gox siepv, yie gox siepv nyei hmien cuotv siepv oc. Ziouv hiuv nyungc-nyungc yie mbuo kouv nyei. Ziouv gorngv, yie luôn luôn caux jienv meih yiem. Yie vẫn mangc jienv tất cả từng giai đoạn meih ziangh jienv, cho nên meih gox aqv. Nên hỡi mienh muoz-doic, mbuo cần hiuv Tin-Hungh nyei, tin-dorngh Diex nyei hnyouv. Ninh hơi goux mbuo, ninh luôn luôn goux jienv mbuo nyei seix zaangc. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang, từ da'7 wuov yiemc, maaih joux ninh laengz ngaengc waac rất là longx bun mbuo oc. Từ da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc. Oix zuqc tov ziouc duqv, oix lorz ziouc buatc, oix ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi bun meih mbuo. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Maaih haaix dauh, meih mbuo haaix dauh mienh ninh nyei dorn tov njuov, oix bun la'bieiv fai? Dorn tov mbiauz, meih mbuo bun naang fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh hiuv duqv bun longx ga'naaiv meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc bun meih mbuo longx haic nyei ga'naaiv oc. Tin-dorngh, Tin-Hungh gorngv mbuo, gorngv taux mbuo, Tin-Hungh laaix se yietc dauh die, ninh nyei hnyouv laaix gauh hên yietc dauh die yietc dauh maa. Tin-Hungh zei mienh jangc mienh sieqv oc, ei ninh oc. Gorngv taux die laaix, có nghĩa là gorngv taux maa nor, mv joux Ging-Sou gorngv ninh aengx hên mbuo nyei die maa oc. Ninh oix longx bun ninh nyei gu'nguaaz hên laaix mbuo nyei die maa bun mbuo nyei gu'nguaaz oc. Mienh muoz-doic hiuv maiv? Se gorngv mbuo nyei die maa bình thường aqv, camv nor câu chuyện, ninh mbuo sẵn sàng hy sinh, ninh mbuo oix hnamv ninh mbuo nyei gu'nguaaz, ninh mbuo mv maaih điều kiện, ninh mbuo sẵn sàng hy sinh bun ninh mbuo gu'nguaaz, bun ninh mbuo gu'nguaaz longx nhất oc. Vô số maaih deix câu chuyện hnangv naaic yiem nyei seix zaangc, yiem đời thường mbuo buangh oc. Ví dụ, yie doqc i nor câu chuyện rất là đời thường nyei naaiv, naaiv se đặc trưng. Yie doqc yietc nor câu gorngv taux yietc dauh die oc. Yietc dauh maa, dorn mingh nước ngoài, maaih deix mienh muoz-doic yiem nước ngoài, ninh mbuo ziouc thờ phượng, ninh mbuo ziouc muangx mbuo nyei bài giảng naaiv. Yie doqc mv deix i nor câu oc. Da'yietv nor câu, wuov dauh sieqv longc nqox, mv duqv ninh nyei die đồng ý liuz ninh ly hôn oc. I dorn die hnangv laaic, weic diuh jauv ninh mbuo laanh mv mangc laanh. Ninh uix, ninh nyei sieqv uix dauh gu'nguaaz, liuz ninh nyei maa hnamv ninh nyei sieqv. Nhân lúc ninh nyei die nyei biauv, zorqv ken gu'nguaaz mingh taux nyanc donx hnaangx. Mienh sieqv, nhân lúc ninh nyei die nyei biauv nor thường xuyên ninh dorh ninh nyei gu'nguaaz nzuonx biauv oc. Maaih norm hnoi duih mbiungc, i dorn die pien mv duqv buangh yiem sân, dieh nzunc nzuonx biauv nyanc hnaangx mv cần lén lút hnangv laaic. Daic duih mbiungc hlo yie vẫn cuotv ga'nyiec oc. Nên mbuo hiuv oc, yietc dauh die là chủ ý cuotv ga'nyiec để bun gu'nguaaz daaih nyanc. Cho nên là die maa là luôn luôn âm thầm hnamv mbuo, dù mbuo zoux haaix nyungc, yie đều tha thứ bun meih mbuo vô điều kiện. Nhưng mbuo nyei Ziouv aengx gauh hơn meih mbuo oc. Gauh hơn laic oc. Yietc nor câu gorngv taux wuov dauh maa hnangv naaiv. Wuov dauh nqox daic nziouv, daaih ninh uix ninh nyei gu'nguaaz oc. Lúc ninh nyei sieqv là thiếu niên, ninh nyei sieqv vượt biên guiex baeqc norm nước oc. Haiz haaix nyieqc laic. Maaih dauh yiem Hoa Kỳ juix bun ninh 200 đô la, yietc norm xuân guiex yietc norm xuân oc, duqv 20 lengh hnyangx. Yie viện nor gaux, kiu nor gaux, yie mv nzuonx Việt Nam thăm. Maaih norm hnoi, haiz maaih norm tin gorngv ninh nyei die mất, ninh vội vã là ninh nzuonx. Tuyệt nhiên, Ninh nyiemv oc. Có lẽ ninh nghĩ là nor, ninh juix nyaanh nzuonx daaih liuz gaux nyei wuov hnoi, khi ninh dorh ninh maa ov, ninh mbuo jauv nor gương, ninh maa nyei gương bun ninh. Khi ninh koi nor gương yiem an jienv đầu giường, bắt đầu ninh heuc doix butv ndin nor, Maa, maa, yie se yietc dauh dorn vô tâm oc. Thực ra là trước ninh nyei zingh tầm khoảng 20.000 đô la oc. Khoảng 90% deix nyaanh là tầm ninh beu jienv, ninh yiem an jienv laic, natv jienv, nzaanx jienv ninh nyei sieqv nyei fangx oc. Yie mangc, maa laengz zingh sieqv, nyaanh camv meih, maa longc mv liuz, mv deix nyaanh maa an jienv bun meih. Phòng khi meih butv baengc, meih zorqv mingh longc. Maa jangx sieqv yietc nzunc. Jangx cie nor, yie tiux cuotv ga'nyiec. Cuotv deix khi cie mingh liuz, haaix nzunc se mv zeiz meih. Dorn aac, haaix zanc meih nzuonx, yie rất mong meih nzuonx. Kết cục mbuo hiuv oc, đoán duqv nyungc cuotv oc. Nên yietc dauh maa yietc dauh die, bình thường mbuo longx caux mbuo nyei guaax hnangv naaic, huống chi là mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei tin-dorngh Diex oc. Ninh zingh là yietc dauh tình yêu thương oc, yietc dauh nguồn hnamv. Ninh bun diqv gaih dorn mbuo, bun mbuo goux jienv mbuo nyei gu'nguaaz. Huống chi Tin-Hungh là se cội nguồn hnamv nyei jauv, ninh ziouc hnangv haaix nor? Rồi hơn nữa mbuo kungx hiuv, maaih deix mienh, die maa, ziouc doix Ziouv gorngv meih mbuo vốn là đôi khi zuiz nyei jauv ninh có thể zoux namx deix jauv. Nên đúng là thực tế, maaih deix rất zoqc, maaih deix mienh la'kuqv mbuo nyei gu'nguaaz. Nên yiem Ê-sai, tiên tri Ê-sai ninh gorngv, Ziouv gorngv kuinx ninh, meih maa có thể la'kuqv bun mbuo nyei dorn hopv nyorx nyei fai? Dù ninh maa la'kuqv ninh nyei dorn, mv bao giờ la'kuqv ninh gu'nguaaz. Nên mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh njien-youh, rất là tuyệt vời oc. Dù mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hoàn hảo hơn mbuo nyei ga'naaiv gox rất camv, đôi khi mbuo oix bun longx mbuo, bun mbuo nyei gu'nguaaz, nhưng mà nor longx là chưa chắc là longx bun ninh oc. Hoặc là mbuo oix longx bun mbuo nyei gu'nguaaz, mv baac mbuo mv maaih qaqv zoux diuh jauv. Nhưng Ziouv Tin-Hungh ninh zoux duqv oc. Ninh oix longx bun mbuo, thực sự ninh oix longx bun mbuo. Maaih nor gouv gorngv, yie từng gorngv khi doqc bieqc đại học nyei biauv nyuoqc oix longx bun yie oc, liuz khuyên yie thi bieqc trường bách khoa, ngành gọi là ngành điện tử. Weic nyei biauv nyuoqc gorngv, hoqc liuz ngành điện tử, lauh nor zorc tivi lorz duqv nyaanh camv oc. Nyei gia đình rất longx. Sau đó, yie duqv mingh doqc nước ngoài, mingh doqc Nga nyei waac nor, nyei biauv nor, sau khi doqc Nga laaix, ziouc chọn nghề, daaih duqv điểm hạng nhất lorz, yie duqv baeqv lengh ngành nghề lorz yie duqv chọn. Maaih nor ngành heuc ngành giao thông vận tải điện oc. Nyei biauv gorngv, meih zuqc chọn ngành naaiv, weic zuqc meih maaih dauh wuov yiem Sở Giao thông thành phố Hà Nội, maaih dauh fun yiem điện lực thành phố Hồ Chí Minh chắc chắn doqc cuotv lorz maaih gong oc. Yie doqc liuz cuotv nor yie sic buatc oc, se mv zeiz domh juqv hnyangx yie hoqc yiem tàu điện ngầm oc. Nyei biauv nyuoqc rất longx, rõ ràng là nyungc, deix ih muonz là mv zeiz longx nhất hoàn hảo oc. Se gorngv yie gan theo nyei nghề, yie doqc đài ndorm tivi naaiv, ih hitv nor, dongh lúc luov waaic luov fetv guangc luov maaiz siang oc. Se gorngv yie giả sử yie zorc điện lực nor ziouc mv ổn liuz oc. Nên đúng là kungx Ziouv Tin-Hungh là se đấng hoàn hảo, ninh se đấng tốt lành oc. Thậm chí yie có thể khẳng định hnangv naaiv, là Ziouv oix camv nyungc gauh longx oix mbuo, oix bun mbuo oc. Ziouv nyei oix là đôi khi Ziouv dorh mbuo mingh bieqc yietc norm nhận thức mbuo cần là nyungc. Cho nên yiem nyei zaangc yie cần camv nyungc. Dường như cảm giác gorngv Ziouv nhận, ép yie nhận wuov deix longx nyei jauv oc. Yie nyei nhận thức là yie hiuv yie cần diuh jauv, mặc dù là Ziouv hiuv yie cần. Sau đó Ziouv hiuv, Ziouv guie diuh jauv yie nhận thức là yie tov là Ziouv ceix fuqv bun yie. Meih mbuo ga'jangx Aa^ndam gaax, khi Ziouv tạo dựng ninh, cai trị ziangh norm lungh ndiev, khám phá yietc norm thế giới tuyệt vời laic. Aa^ndam cực kỳ vô tư, se nyei mienh muoz-doic. Nhưng rõ ràng là ba ngôi Tin-Hungh laic, nduqc laanh mienh yiem nduqc laanh mv longx orqc. Laaix se mv zeiz Ziouv gorngv caux Aa^ndam orqc. Ziouv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh nduqc laanh yiem mv longx, i dauh gauh longx. Nhưng wuov dauh mienh laaix hnoi hiuv nhận thức duqv, se gorngv ninh mv tov nor, mbuo mv maaih quyền zoux diuh jauv orqc. Cho nên Ziouv zorqv camv nyungc loài vật daaih bun ninh koi mbuox. Meih mbuo hiuv duqv gorngv Aa^ndam mv hiuv duqv koi mbuox bun ninh ám ảnh nyei nor ý tưởng. Nyungc-nyungc đều maaih doix, riêng mbuo nqa'haav maaih nduqc. Nên mienh muoz-doic, diuh jauv laaix dorh Aa^ndam nhận thức duqv ninh cần, và ninh than thở cái Ziouv, ninh tov caux Ziouv. Laaix se ih nor cơ hội hợp pháp Ziouv ceix bun Ewaa. Aamen, mienh muoz-doic. Ziouv gorngv ih zanc mbuo maaih mienh lunx mv gaengh longc auv nor, yiem vô tư laaix. Khi mbuo nhận thức duqv diuh jauv, Ziouv ziouc ceix bun mbuo yietc nor hôn nhân longx orqc. Yie se gorngv taux yietc nor ý tiếp theo, Ziouv gorngv oix zuqc nzaaux nyungc-nyungc longx nhất bun Ziouv orqc. Nzaaux meih mbuo nzaaux kouv bun Ziouv, Ziouv goux mbuo. Weic diuc mbuo zuqc nzaaux kouv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laaix se Tin-Hungh tôn trọng mbuo nyei quyền lựa chọn tự do orqc. Ziouv tôn trọng mbuo. Mbuo se yietc dauh mienh maaih ý chí tự do orqc. Ziouv mv tự động ndaamv gaengh ndekv bieqc mbuo ceix fuqv bun mbuo. Ziouv mv ép mbuo doix yietc deix ga'naaiv gox, áp mbuo nyei dorn, mặc dù là oix mbuo nyei dorn longx aqv, mbuo vi phạm quyền, ninh quyền tự do orqc. Nhưng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh laaix se không. Ninh mv vi phạm bieqc mbuo nyei quyền lựa chọn, mbuo nyei quyền lựa chọn. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mv nzaaux bun Ziouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv bun Ziouv zoux, dường như Ziouv mv can thiệp bieqc mbuo nyei seix zaangc duqv orqc. Vậy zoux naaiv haaix nor mbuo nzaaux mbuo nyei nzaaux kouv bun Ziouv Tin-Hungh? Mienh muoz-doic, mbuo oix nzaaux haaix nyungc, haaix diuh jauv bun Ziouv Tin-Hungh mbuo oix zuqc hiuv. Nor tác hại là mbuo tác hại nzaaux kouv laaix. Mienh muoz-doic, yie hiuv maaih deix mienh gorngv gai ndaangc beic laanh mienh orqc, nouz beic laanh mienh orqc. Ziouv oix zorc longx nor hnyouv mun naaic, với điều kiện là meih oix zuqc nzaaux diuh jauv bun Ziouv Tin-Hungh. Yie hiuv maaih deix mienh mv oix nzaaux. Ninh mbuo giữ lại, ziouc doix ninh mbuo nyei cột lui nor, ziouc doix hopv jienv lại nyiemv doix ninh mbuo nyei seix zaangc. Yie se gorngv mv bao giờ meih mbuo duqv zorc longx. Wuov deix mienh butv baengc naaiv, mv nzaaux bun Ziouv Tin-Hungh zorc longx aqv. Maaih deix mienh gorngv mv hiuv, mv oix thoát xuất khỏi butv baengc. Ninh mbuo butv baengc nor ninh mbuo hnamv, yie butv baengc ninh mbuo daaih goux yie. Maaih deix mienh buangh zuqc kouv naanc, mv oix rời khỏi nor kouv, doix guoqv mbaux nor orqc. Weic zuqc hnangv naaic, ninh mbuo hnamv yie, yie jangx maaih dauh go, maaih dauh gux, maaih dauh ninh tov Ziouv, maaih dauh mbaa guqc mbongv jienv jaiv faaux. Ngay lập tức dauh maa, dauh gux laaix tov Ziouv bun dauh mbaa guqc mv mbongv jaiv. Meih mv duqv tov Ziouv bun yie hnangv laaic, yie oix duqv tiếp tục zaah mun yie zoux nqaeqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc se gorngv yie liuz yie mv zoux nqaeqv lorz yie mv duqv trợ cấp chính phủ oc. Maaih deix mienh gux hopv ôm jienv deix, nghỉ hnangv laaic se mbuo ziangh hnangv laaic se longx. Suy nghĩ naaiv wuov oc. Yie se gorngv meih mangc deix jauv lo lắng laaix, thậm chí là naaiv nor, haaix nyungc gauh longx, yie se gorngv meih mv bao giờ nzauh duqv laaix deix jauv. Yie gorngv mbuox mienh muoz doic hnangv naaiv, nzauh kouv laaix se khi rời Saadaan nyei khi rời oc, đặc biệt yiem thời kỳ cuối cùng naaiv. Weic zuqc se gorngv mbuo doqc Matv^taai Sou aqv, 6 zaang từ 24 yiemc mingh, 24 yiemc gorngv maaih deix mienh mv thể maaih i dauh zuqc, thờ i dauh zuqc, mv thể phục vụ duqv i dauh zuqc, hoặc là Tin-Hungh, hoặc là mienv, hoặc là meih nouz wuov dauh, meih hnamv wuov dauh. Ngay cả 25 yiemc Ziouv gorngv tiếp tục hnangv naaic, yie gorngv meih mbuo maiv dungx nzauh. Rõ ràng yie khẳng định nzauh kouv laaix se yiem Saadaan daaih oc. Mienh mbuo baamh mienh quy phục nyaanh zinh nyei jauv, bun mbuo leih go Tin-Hungh oc. Ngay cả đoạn Kinh Sâu laaix Ziouv Yesu gorngv, baamh mienh nzauh kouv aqv, meih ziouc mất quay oc. Weic zuqc Ziouv gorngv nyungc, thực sự là meih nyei maengc gauh quý giá nyanc hopv nyei jauv oc. Nhưng nzauh kouv laaix zoux bun mienh mv maaih sự ưu tiên yiem mbuo seix zaangc oc. Nên maaih deix mienh weic nzauh kouv, biauv nyuoz danh jaax liuz mất hạnh phúc gia đình oc. Ga'naaiv gox hemx biangh nqaaix. Maaih deix mienh gorngv nzauh kouv laaix guangc luôn, ceng Ziouv, zoux Ziouv nyei gong, camv norm mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh. Nên rõ ràng laaix nzauh kouv laaix se kẻ thù, mbuo baamh mienh nyei kẻ thù oc. Mbuo nyei seix zaangc nzauh kouv naaic zoux bun mbuo seix zaangc nangv njiec oc. Thậm chí yie mangc lo lắng laaix se zuiz oc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc longx oc. Và khi mbuo baamh mienh nzauh kouv dường như mbuo laanh mienh oix gorngv nyungc laaix se Ziouv Tin-Hungh mv guai weic zuqc Mbuo gauh guai mbuo nzauh oc. Mbuo yietc laanh mienh nzauh kouv Ziouv gorngv, Ziouv mv longx, mbuo phải lo bun mbuo. Wuov dauh mienh gorngv Ziouv mv toàn năng, Ziouv mv zoux duqv, mbuo oix zuqc ganh zoux. Nên mienh muoz-doic oix zuqc mangc laaix se yietc diuh tai hại, doix tai hại nor. Doix haaix nyungc tai hại liuz mbuo ziouc zunc ninh gangh siepv gangh longx, zeiz nyei mienh muoz-doic. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Yie hiuv maaih deix sếp yiem công ty naaic maaih dauh nhân vật, maaih dauh nhân viên nor, zoux bun gây hại ninh công ty nor, ninh oix kungx zunc mingh gauh siepv gauh longx oc. Mienh muoz-doic, mangc mv diuh jauv laaix se hnangv naaic yiem mbuo seix zaangc, để bun mbuo dongz ninh mingh oc, mbuo zunc ninh mingh oc. Ziouv aac, Ziouv tengx yie ndaam, yie mv oix ndaam mv nyungc. Tiếp theo yie gorngv, để mà bun mbuo oix bun duqv mbuo nyei nzauh kouv bun Ziouv Tin-Hungh aqv, vì mbuo nyei thái độ mbuo nhận hiuv Ziouv laaix se Tin-Hungh oc. Laaix se zoux duqv nyungc-nyungc, Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc yie zoux mv duqv. Ziouc doix wuov nor gouv vua Giô-sa-phát oc, ziangh đoàn quân đông đảo guiex, ziouc doix trinh sát daaih mbaaux bun ninh hiuv, laaix se yietc đoàn quân rất đông yiem wuov maengx bung sông, yiem wuov bung wuom oc, bắt đầu chuẩn bị taux vua nyei koix oc. Vua Letv ziouc nzauh kouv, ninh bắt đầu ga'nziex oc. Giô-sa-phát ninh gamh nziex oc, ợp taux, mienh muoz-doic hiuv ninh zoux nyungc nyei fai? Ninh kêu gọi ziangh yietc zungv dân sự Tin-Hungh nyei mienh oc, liemh ninh kiêng nyanc tov Ziouv. Nên se gorngv meih đối diện, kêu yietc norm quân thù ợp taux, haaix deix nzauh kouv thách thức, đe dọa ngập taux, mienh muoz-doic mbuo nungh yie laaic zoux gux nzauh kouv oc. Meih mv guai oc. Saadaan ninh ziouc cai trị meih nyei seix zaangc. Thay vì laaic oix zuqc zei nyanc tov Ziouv. Giô-sa-phát ninh gorngv hnangv naaiv, laaic yietc laanh mienh yiem Ziouv, weic zuqc Ziouv aac, yie mv zoux duqv laaix đoàn quân oc. Nhưng Ziouv thì kaaix lengc. Mienh muoz-doic, khi mbuo baamh mienh nhận hiuv duqv deix jauv, ninh mbuo ziouc zauh deix jauv nzauh kouv nyei jauv laaix bun Ziouv. Tiếp theo naaiv nor, mbuo zauh nzauh kouv nyei jauv laaix guiex tov Ziouv oc. Yiem Phi-lipv Sou 6 zaang, yie oix doqc đoạn Ging-Sou bun mbuo. Phi-lipv Sou 4 zaang 4 yiemc, nungh nzauh haaix nyungc, nhưng nyungc-nyungc oix zuqc longc meih nyei waac tov Ziouv Tin-Hungh kêu laengz zingh, nzengc deix jauv bun Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh. Baengh orn yiem Tin-Hungh ziouc guiex yiem meih nyei nyungc-nyungc meih hiuv nyei bun yiem Ziouv Tin-Hungh. Rõ ràng Ziouv gorngv mbuo oix zuqc zauh haaix nyungc, bang haaix gaengh, longc tov, longc waac tov Ziouv oc, tov caux laengz zingh, zingh deix jauv bun Tin-Hungh. Nên mbuo oix zuqc doqc joux Ging-Sou aqv. Khi Ziouv gorngv oix zuqc tov ziouc duqv, mbuo hiuv Ziouv Yesu khuyến khích mbuo tov Ziouv. Ziouv gorngv tov Ziouv ziouc duqv. Nên Ziouv gorngv oix zuqc tov, laaix se yietc norm mạng lệnh oc, Tin-Hungh, laaix se mv zeiz khi meih mbuo tov ziouc duqv oc. Laaix se Ziouv gorngv oix zuqc tov ziouc duqv oc, laaix se yietc norm mạng lệnh oc, bun meih mbuo oc. Cingx Ziouv gorngv guiex Ziouv sai-gorx gorngv, từ fih ndaangc taux ih zanc meih mbuo mv mienh nyei mbuox tov haaix nyungc, oix zuqc tov aqv, meih mbuo ziouc duqv, bun meih mbuo nyei njien-youh duqv dunh yunh. Nên mienh muoz-doic, Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Ziouv oix goux jienv mbuo. Ziouv nyei hnyouv hnangv naaic. Nên mbuo zuqc tov Ziouv. Mbuo zuqc tov, mbuo zuqc zorqv nyungc-nyungc nzauh kouv guiex tov Ziouv nyei waac bun Ziouv maaih cơ hội hợp pháp ceix fuqv bun mbuo. Kungx yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 yiemc mingh taux 8 yiemc ninh gorngv, khi Ziouv Yesu njaaux tov Ziouv hnangv naaiv, khi meih mbuo tov Ziouv, nungh longc haaix nyungc doix dân ngoại tov, weic zuqc ninh mbuo gorngv camv se ziouc duqv. Mbuo nungh ei ninh mbuo, weic zuqc meih nyei Die oix meih cần haaix nyungc trước khi meih mbuo tov Ziouv. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv Ziouv gorngv nyungc, Ziouv hiuv mbuo cần haaix nyungc trước khi mbuo koi nqoi mbuo hnyouv tov. Ziouv hiuv meih maaih nyungc nhu cầu. Ziouv hiuv nyungc-nyungc meih cần. Nhưng mienh muoz-doic aac, Ziouv vẫn gorngv mbuo zuqc tov Ziouv, weic zuqc mbuo mv tov Ziouv lorz Ziouv mv hợp pháp zoux bun mbuo. Ziouc doix John Wesley ninh gorngv dường như là mbuo nyei tov Ziouv là se koi bun Tin-Hungh zoux oc. Ziouv thiết lập yietc norm nguyên tắc là Ziouv tôn trọng mbuo nyei quyền lựa chọn oc. Nên se gorngv mbuo koi nqoi hnyouv gaengh, ninh maaih cơ hội hợp pháp. Chính vì hnangv naaic Ziouv gorngv meih mbuo mv dungx gorngv camv, meih mbuo mv cần kính thưa kính gửi salon camv joux oc. Weic zuqc Ziouv hiuv nyungc-nyungc meih mbuo nyei nhu cầu. Mbuo kungx gorngv hnangv, trình bày mbuo nyei oix caux Ziouv Tin-Hungh. Và là se cơ hội hợp pháp bun Tin-Hungh, ninh zoux oix nyei jauv bun mbuo, là se goux mbuo oc. Yie oix gorngv nyei i naaiv, zonv diuh jauv, là se yie se gorngv Ziouv Tin-Hungh longx, mv zeiz kungx Ziouv goux bun mbuo nyei vấn đề mbuo nyanc nyungc zuqv nyungc fai nyanc zinh mbuo nyei nyanc zinh hnangv, mặc dù mbuo hiuv. Đa số mbuo baamh mienh quan tâm nhất, yie se gorngv Ziouv oix quan tâm taux camv nyungc oc. Haaix dauh có thể nzauh kouv, haaix dauh có thể nzauh ninh mbuo seix zaangc, haaix dauh có thể nzauh lui mbuo biauv nyuoz. Luôn luôn maaih yietc dauh mienh maaih yietc norm nzauh yiem mbuo nyei hnyouv và hnamv oc. Mv hiuv maaih haaix dauh dorc daan dingc maiv, mbuo zuqc haaix nyungc baengc nyei fai? Yiem mbuo nyei thâm tâm laaix maaih norm nzauh yiem laaix. Maaih haaix dauh nor luôn luôn hnamv mbuo nyei gu'nguaaz ga'nziex ninh, ziouc doix Gióp oc. Faix nor mbuo gorngv ninh muangx, hitv taux tuổi thiếu niên laaix ninh bắt đầu kiuv, bắt đầu ninh mv ga'nziex haaix nyungc, mborqv ninh mv mborqv duqv. Ih hitv gorngv doix faix ih hitv ninh mv duqv oc, ziouc doix yietc norm nzauh yiem mbuo nyei gorx-youz nyei hnyouv. Đôi khi maaih deix mienh zoux Ziouv nyei gong, meih mbuo maaih haaix nyungc nzauh yiem jiu-baang, meih cảm giác maaih deix mienh naaiv wuov, jiu-baang naaiv có thể chia rẽ, buangh naaiv buangh wuov, buangh camv norm suy tư oc. Mienh muoz-doic, Ziouv oix goux jienv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, nên mbuo oix zuqc cing nzengc faaux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, nyei bản thân nor, yie ziouc se yietc dauh mv ngaaic geix meih oc. Khi yie ngamv sienx Ziouv, maaih nzunc Ziouv gorngv mbuox yie, oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nyei hnyouv bun Tin-Hungh, oix zuqc koi nqoi nyei hnyouv. Bắt đầu yie hoqc là mv zeiz ngutc, yie hoqc mv bingx haaix nyungc yiem hnyouv, weic zuqc yie zuqc koi nqoi nyei hnyouv gaengh yiem Ziouv. Từ laaix mingh, yie zuqc tổn thương, yie gorngv mbuox Ziouv, Ziouv, yie tổn thương. Maaih norm ziangh hoc maaih hoàn cảnh laaix nyei hnyouv mun, yie gorngv, Ziouv aac, nyei hnyouv mun. Maaih hoàn cảnh zoux bun yie thất vọng, yie gorngv, yie thất vọng hnangv naaic, Ziouv aac. Thậm chí là yie nyei zuiz yie gorngv mbuox Ziouv liuz, Ziouv aac, yie hiuv, yie nouz dauh nouz dauh tov Ziouv. Yie gorngv deix jauv yie mv bingx Ziouv, ndangc naaic Ziouv hiuv nyei yie bingx mv duqv oc. Đôi khi maaih norm ziangh hoc maaih giai đoạn naaic, yie hơi nzauh weic nyei gu'nguaaz, yie gorngv mbuox Ziouv, laaix se, Ziouv aac, yie buatc hnangv laaic, yie tov Ziouv tác động taux yie, yie mv hnangv ndaangc. Kungx maaih Ziouv thay đổi mbuo baamh mienh nyei hnyouv, thay đổi duqv mbuo mienh. Khi yiem gu'nyuoz jiu-baang nor maaih vấn đề, yie gorngv douz Yô^sa^phát nor, die, yie zoux mv duqv diuc jauv, yie mv zoux duqv thay đổi duqv baamh mienh nyei hnyouv. Yie mv gamh duqv luoz gorngv diuc jauv wuov diuc jauv. Yie mv gamh duqv laaix diuc jauv, kungx maaih Ziouv gorngv hnangv, Ziouv zoux duqv hnangv. Mienh muoz-doic, yietc nzunc khi yie zingh nzengc diuc jauv, ziouc doix sách, doix Philip sou nor, yie cảm nhận duqv yietc norm baengh orn yie laaix, yietc norm sự an ủi yie. Dường như naaiv Ziouv gorngv, yie goux meih, meih giao bun yie, yie hợp pháp zoux bun meih. Mienh muoz-doic, suốt wuov deix hnyangx jiex yie buatc Tin-Hungh nyei fuqv, yie hoqc duqv yietc norm chân lý laaix. Nên ih hnoi yie oix mbuo mienh muoz-doic oix zuqc hoqc norm chân lý, nhận hiuv Tin-Hungh tin-dorngh Diex nyei hnyouv laaix se longx ndongc haaix, longx bun mbuo, ninh oix goux jienv mbuo. Ninh luôn luôn zoux deix jauv, sẵn sàng zoux laaix deix jauv bun mbuo, mbuo bun ninh zoux nyei fai? Mbuo oix bun ninh, nên bun Ziouv maaih cơ hội goux jienv mbuo, goux jienv ninh nyei gu'nguaaz, ninh nyei dorn, jiu doix mbuo nyei die maa, goux mbuo nyei gu'nguaaz laaix za'gengh njien-youh oc. Yie hiuv maaih deix maa, ndaangc yie doqc nor gouv, maa maaih dauh sieqv zuqc juv ngaatc lorh daic oc. Ninh bắt đầu daaix jai, ninh mbuo gu'nguaaz laaix njien-youh, bắt đầu hitv duqv nyanc jai orv. Hồi yie faix, lauv lauh se duqv nyanc donx orv, jai faix faix laaix, hiuv buatc doix hlo oc. Mbuo duqv douz wuom nor ziouc laengz zingh oc. Duqv nor, haaix hnoi mingh doqc sou duqv nor jiex jaux nor gengh haiz njien-youh. Loz-hnoi camv mienh hnangv naaic. Khi deix biangh nqaaix nyanc njien-youh hnangv naaic, mbuo oix mangc oc. Maa, meih zungv haaix nyungc nyanc? Maa gorngv maa mv oix nyanc. Deix gu'nguaaz gorngv, gunv njien-youh nyanc liuz tiux mingh nziaauc oc. Maaih dauh gu'nguaaz sieqv hlo, tự nhiên nzuonx biauv, ninh mangc bieqc gu'nyuoz bếp, buatc ninh maa ngaam nyanc mbungv oc. Thực sự laaix gorngv taux ga'naaiv gox nyei hnyouv oix longx bun ninh nyei gu'nguaaz, rất là njien-youh khi buatc wuov gu'nguaaz baengh orn oc. Mbuo nyei Ziouv hơn mbuo nyei die maa. Yie se gorngv, Haiz mienh muoz-doic oix zuqc bun Ziouv zoux haaix nyungc Ziouv oix. Mangc gaax mbuo nzauh haaix nyungc nzauh kouv, mbuo nyei nzauh kouv, mbuo nyei nzauh la'bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih quyền hợp pháp zoux bun mbuo nyei seix zaangc. Taux norm ziouc mbuo lomh nzoih souv jiez sin mbuo tov Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc yie mbuo tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Se gorngv meih mbuo maaih nyungc suy tư meih mbuo oix zuqc daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo nzauh meih mbuo nyei nqox gu'nguaaz, meih nyei gong zoux sắp tới zuqc baaic nor, meih mbuo oix zuqc haaix nyungc meih mbuo nzauh. Se gorngv meih mbuo zuqc hnyouv mun, có thể maaih haaix dauh zoux bun meih mbuo hnyouv nzauh, có thể haaix dauh nouz meih mbuo mienh muoz-doic nor, oix zuqc bày tỏ meih mbuo nyei hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh. Khi haaix dauh zoux meih nouz, meih mv phán xét ninh mbuo, mv dingc ninh mbuo nyei zuiz. Dốc lòng nyungc bun Ziouv zorc longx meih nyei baengc, mv dungx phán xét ninh mbuo, dingc ninh mbuo nyei zuiz oc. Zingh Ziouv laaix se zoux mv diuh gong oc. Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh njiec daaih caux yie mbuo mienh muoz-doic yietc zungv ih hnoi yiem naaiv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv meih bun meih nyei hnyouv bày tỏ bun yie mbuo hiuv, bun yie mbuo hiuv. Yie mbuo mv gan yietc norm tôn giáo weic yietc norm lễ nghi fai ei camv diuh lingc, nhưng yie mbuo gan yietc dauh Tin-Hungh ziangh, Ziouv aac, yietc dauh Tin-Hungh longx, tin-dorngh Die longx haic yie mbuo nyei Zaangc Diex, hnamv yie mbuo, bun yie mbuo, đối với yie mbuo hơn nyungc-nyungc yie mbuo baamh mienh. Meih oix zoux goux jienv yie mbuo nyei seix zaangc, weic zuqc Ziouv gorngv oix zuqc zorqv haaix nyungc nzauh kouv bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, bun Ziouv meih maaih cơ hội goux yie mbuo. Tov borng yie mbuo nyei mienh muoz-doic mv norm ziangh hoc. Tov Ziouv borng yietc dauh mienh. Ziouv hiuv từng laanh mienh nyei hoàn cảnh, hiuv haaix nyungc yie mbuo nyei hnyouv nzauh kouv, hiuv haaix nyungc yie mbuo nzauh kouv yiem tương lai, yie mbuo nyei suy tư, yie mbuo nyei nzauh. Tov Ziouv zoux, tov Ziouv động chạm taux yie mbuo mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yiem yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv zorc longx camv dauh nyei hnyouv mun. Ziouv ceix fuqv bun wuov deix bình an, bun wuov deix nzauh kouv, ban wuov deix henv bun wuov deix mienh mv henv wuov. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Yesu.